ndikupatseni moni komanso kukulandirani mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu. Lero lino ndakutengerani kwa olemekezeka. Iwowa ndi a Yona Mkandawire. Koma chomwe chatibweretsa pano nchonena kuti iwowa akuti asanafike kuti akhale olemekezeka, anagwirapo ndithu ntchito yomatenga nyasi za anthu, nkumataya nyasi za anthu. Koma lero ndi phungu wa nyumba ya malamulo. Kodi nzotheka? Dzina langa ndine Sam Kalimira, mukhale pompo. Honorable, muno masiku ano ndi choncho. Kwambiri Corona. Tafika kwanu kuno. Kuno tili kuno. Kunoko ife tidasamuka mwafika kumene tusunga katundu. Ine kwathu ndimakhala kulumbi ku constituency. Kodi mukhanga tatola nkhani bwanji no? Munisire ntchito ibwanji ne? Iya ndi ukufotokozera ndifuka muthaula kusaonerera kuti mwafika kwathu. Kunoko ndati ndangosiyako katundu. Kuno nkosunga katundu. Yeah. Chabwino tabwera kuno chifukwa kuno ndomene kuli katundu amene ndithu amagwira ntchito imeneyi kuchotsa nyasi za anthu. Kono chomwe chatibweretsa pano nchonena kuti tive mvemve weniweni wa nkhani ina kuti munthu kukhala ochotsa nyasi za anthu pano kukhala phungu. Olemekezeka a Yona Mkandawire dzina ndakhoza? Iya. Mukulakwisa komwe kuja mayamba kodi tizingolakwitsa? Kodi atola nkhani mmalakwitsaso? Iya ine ndine Yona adadawiza Mkandawire. Yona adadawiza Mkandawire. Muli mvekero mkati. Pali funso pakatipo? Ndati muli mvekero. Yona adadawiza Mkandawire. Adadawiza Mkandawire. Mukapita ku nyumba ya malamulo. Asipika amati Honorable Yona adadawiza Mkandawire. Amangoti phungu wa nyumba ya malamulo Rumpi West. Siti machulana za mayina kuja tonse ndiwo ufanana. Chabwino. Phungu wa ku nyumba ya malamulo ku West, amanga ku Rumpi West, ndipo iwo andameti nawo mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu. Chomwe chatibweretsa pano chonena kuti mwana kuti kufika polani mpaka ndithu kumachotsa nyasi za anthu. Koma lero ndi phungu. Nzotheka ndithu. Ndilipa. Zidapa bwanji? Ine nabadwa mbanja la ana 13 koma losaukitsitsa kwambiri nthawi imeneyo. Ndiye pa ana 13 ine ndine womalizira chisirizira Kurumpi umene. Kurumpi. Nabadwaso pa njira. Chifukwa? Nkhaniyo sopano ndiyoti Ndinaso? ndi zimene ndiune nazo zoti kodi dzina loti adadawiza linabwera bwanji chifukwa amayi analephera kunyamula katundu kukula. Komanso chifukwa choti ana ena amangopitirira. Ndanena kuti tinalipo 13 ine womalizira naonapo atatu. Ndiye kuti enawo amapita. Ndiye kuona ineyo ndiye amati kodi mwanayo amene wabadwayo ndiye kuti panopa ndiye kuti abambo abwera adadawiza. Adadawiza. Eya, Mulungu watipasa sopano omalizirayo ndiye bambo wathu. Nchifukwa patabwera moti adadawiza. Adadawiza. Koma munabadwa ndithu muli munjira. Mpanjira kuchipatala kumwazisi. Kurumpi? Kukamphenda uko pakatikati pa Galang'anda ndi Kayola. Nthawi imene kunalibe nsewu umene mumayenda inu kuja. Mumayenda kumtundako. Basi, zinavuta. Kubadwa olemekezekawa. Ndipo inu Mulungutu sumadziwa amayi samadziwa abereka MP. Koma zimazaoneka kutsogoloko ukakula. Ndithu. Tsopano mwadi munkachotsa nyasi za anthu. Mpaka lero? Ntchito yetu kupitirirabe fuwa zimakhala ngati maitanidwe. Koma kuti machitidwe yake mwina panopa ndosira napo. Sinanga nthawi zambiri panopa ine ndimakhala ndili constituency. Ndiye pali anthu amene akuthamanga ndi kunyamula katundu yu town. Komanso kuti mzinda wa Nzuzu tochepa panopa ndinganene kuti katundu wambiri tinasamusa kupita kumalo kwa chiyembekezero kuti akasanduke manyowa. Koma no mwati musanafike pene popo munkachotsa ntchito nyasi za anthu ndi manja. Chimene ndimachitika choti nalibe china chilichonse chimene mukuchiona pano kuchosera greda ngakhale nyumba iyi.
zina zonse zimene mumaziona zonse zinachoka mchimbuzi, ndipo nalibe galimoto yonyamulira koma ndimachita kukumba. Ngati toilet ili ndi mafiti 6 ndi makumba 12, kenako pasi paja ndikubowola. Maseptic tank sungaboole, ndiye ndimalowa nkati muja nkumatunga ndi ndowa nkumapakira mzima dramu malowa mu septic tank jayo muja zimakhala zimazi zija ndiye malowa nkati muja mmene muja nkumatunga ndi kabeseni kandowa kakang'ono basi kumatunga kumalandirizana choncho mapanga ino zimenezo. amwene umboni ulipo. Ngati ine muganiza kuti ndikunama tarowa ni muzindamu akuuzani ene ali ndi zithuzi. Ineso mkanakha kuti mwapita panopa sinanga ku town kunonasa mukako mwachitaso kundiyitanisa ndino ndipo mwandithamangisa. Musatero kuti mwatani kuti iya mwatama pitana mwachoncho mwapuma mwatani kuti okay ndiye muonera kuti malowa mu septic tank kwambiri matsegula septic tank chija chili ndi zivindikiriro pamwamba panja nayikapo macovers mchizungu ndiye timatsegula zija manhole covers ndiye timatsegula paja nkulowa ndimayika makwerero kulowa kati muja zina zimakhala ndi layers 3 pasi paja timati silaji pakati pamakhala ngati sewage madzi then pamwamba pamakhala ngati amene umapangira mkaka kamembulini timati scam ndiye zimagwirana ngati chikondamoyo ndiye matakasa ndi mitengo matakasa musadaloke nkati inde nkumatakasa kwambiri kalero munomo kumene kunali zopopera kunali ku Moyale Barracks komanso Anzuzu City komano nthawi imene ku barracks kuja kunali koopserapo kwambiri kwasiyana masiku ano kuti timatha kupitako kukaonako koma kuti anthu akhale ndi access yopita kuja zimavuta. Ndiye Anzuzu City so kanali katafa ndiye ineyo ndana kuti mmene ninachokera ku skulu banja losauka nayamba kumeta pakatawa paja naona kuti sikugwira mndali baba man ndinali baba shop ndithu mamaliza kuje ni ku skulu kuja ku secondary school Parumpi secondary school talemba form 4 koma amene zinalili ku family kwathu silinkanatha kupita patsogolo ndi school uje ni kamena magrade simba chite bwino iya yakulu pepala mukanandita ndisankana kuonesani sizonya pangisana manyazi eti ndibe umboni pa iya msatero koma ndiyankhule chizungu bwa iya nkani simene koma mwana kuti Parumpi tikukamba za bibi situkamba zilibe pepala chabwino koma no Parumpi mamaliza mlandu wake ndote iya pepa lilipo ndandi English ndili ndi free ndimpoyambira hapo ndiye muziona zinazo kuti zotani matsi amwene masi ndiye mkuona mene ndikuongezera panopa ndiye kuti alipo hata kukhala woti abusentike pene kodi ndiloko ya parliament corona patali tizikhalana patali chabwino ndiye mwana kuti mwachoka ku Rumpi secondary school mpamene sono mwakamba ubaba mani nayamba baba shop muona sizikuyenda kenako ndimakhala ndi chimwene wanga unfortunately anamwalira kundisiya mmalechereche kenako nayamba za chalichizi kumamasulira abusa mu Assemblies of God basi kupezako kankazi ndeso pano nditani khanga ndipasono ndawonjezera vuto sopano sikuti nkazi ndivuto koma ineyo koma nthawi imene kutenga ndi economic stand yani imene nalili kwambiri zometa zija inali free kwacha ndiye kuti mukadye sizimagwira ndiye nagazo ndingatani ndiye nimayenda town mukuona kuti so ndingapange chani kupita paleba paja upeza kuti anthu ambiri nawonso afuna maganyo koma sizimatheka ndiye naona kuti pali vuto ndiye nayamba yochapa makapeti kuchapa makapeti anthu kumakaputa mawindo ndiye anthu ndi amene amandifunsa chifukwa zinyana zija zamadzi za mchimbuzi zimangoyenda mu Zuzu City kuti kodi inu simmapanga ndi za mchimbuzi ndi amenewo ndi amene anayamba kundipasa maganizo oti sopano ndingatani nzotheka ndiye ndi pamene nayamba yachani yopanga za chimbuzizo apo ndi kuti mudalibe chipangizo chilichonse china chilichonse ndinalibe nali mene ndili zovala zanga ndi akazi anga capital yoyamba mmenetso mapiteso ku mathanki ndiyeso pano pamene ndimayamba ndiye kuti ndiyambe ziwezo ndinakayamba chokwathu kumuzi
napeza kuti chija nchongo kumba chinagumuka ndiye nayamba kulowa mu town mukumafuza kuti zimene fwani maona kuti tikachapira carpet nthawi zina andikuire yakunyika ntasinanga sini mazizi oti amachapa mwina amapanga chani magalasa ene ake mipando mwina isina ume ndiye milandu yambiri koma anthu ajama ndipasabe chithunzithunzi choti kuli kwina kwake kuli mwayi danga loti ineyo ntaliganizira ndithaupezako chani golide mwayiona ndiye ndi pamene ndimayamba kuganiza koma anthu akundipanga pressure science zoti za matoilet ndipanga bwanji ndiye ndinayamba kulowa matoilet ndiye naona to pale ena sinangati nangochoka kumusi ife kwathu sitimamanga timangoti ndi pompopompo timangokumba kutseka kuika mitengo ija koma ntawuni muno ndoti amawaka kuchoka pasi ndiye mmazaza mazi kulowesa mtengo ndipeza kuti mukhangati muli mazi chintengo chija chikulowa ndena zotheka ndiye nayesa chimodzi nauza amayena kuti ndikuyesereni ndi mapopa naye munanyama tanga awiri mulaza ndi mapopa izi ndiye kuma ine kunali kuyesa napeza kuti zija zinatheka kutsegula chidali chimbuzi sopano choti chongokumba zinthu zilipo ziwiri za amene amadya bwino masoseji machani chani awo amatoilet awo ali kuchipinda chithanki chili kunja ino amene madya bwino ono amene madya bwino masoseji njani iya bale koma pakamera pano tabwerera kuti tinayamba bwanji nanga mukana sausage phungu wa nyumba ya malamulo ife timadya manina atu ndiyemene chabwino pitiriza so pali zinthu ziwiri pali ma septic tanki komanso matoilet matoilet ndi imene timati okumba apanja aja oti timamanga kanyumba pamwamba koma chija simungalowe toilet mwenimweni fuwa ndi kuti mugumula toilet koma njira yake ni makumba dzenje lina pambali potalikirana ndi limene ija toilet ili apa ndi kuti masunthako mwina ka 1 mita ndi ndikumbaso koma no pamene pathera toilet ngati ndi 3 meters ndi chimene ndi makumba kachiwiricho chinali chodusa chani toilet ija ndi kuti chipitirira 6 meters pamene pathera toilet aja ndiye ndi makabola ndiye timatakasa kuthira madzi kutakasa mabora uku inuyo mwana lakuisa ifo tikanapita po tiye tikayese ndeti zikajambula pati ino mumbano mungapanga zimenezo kodi iyitu tikulo bwana MPC bwana ndi mtumiki nkhala pakati pa anthu amene ali constituency olemekezeka koma suti mazi amayiwala kwawa ndi mkalaka panga kupaya mindi kujachita zaza nditha upanga ndama ndi ndalama okay ndiye mwati mukapanga ukukumbuka kumba ndiye mabola ndiye ni mabola pasi pamene pakuthera toilet ija ndiye mkamata akasauku ndiye kuti ndiye ni makatsegula kabo achikacha ndiye zimatuluka ngati mmene umatulukira tise mwazika mazi muchidramu olondowa ndiye mwabola pasi pacha mazi samatuluka ndiye mamota azituluka pa mtunda chifukwa chinthu chija chili pasi ndiye chimene zimalowamo ndiye mmakumbaso chopyola pati pamene pacha ndiye zimachoka zija nkumakalowa muti kenako ine ndikumakwerera ndiye mmakawiri zikapita uku ndiye mmakwirira chanyuwani chimakumbachi sinangamuja ndiye kuti zachokamo ndiye chimakhanga mwapanga drain ndiye kuti chikhanga timwapanga linyu mwasamusamo zinthu zijazalowa nzenje lanyuwani koma ndiye chimodzimodzi kuti okay basi kungotseka ichichi kungomanga ichichi basi iya koma mukatengera ku town kuno malo amasowa sikuti lero ungakumbe apa mawa wakumba apa komanso ngati tunena zo wakha ndiye kuti pali simenti pali njerwa pali nchenga pali builder zisulo zapamwamba ndi cost yongokumba dzenje lina kwa amene sangathe nthawi imeneyo ndiye mapanga zimenezo ndi mapanga zimenezo ndiye kuma septic tanki fukwa mmalo mwina tiyese ku hotel ukakumba pati inu titengere ku nyumba kumene mumakhala inu kwina ndi ya rent si yanu muyankhula bwanji no nyumba ngati munamanga sindu amene mmatimisa kusewa ipi mundimangire nyumba koma mavuto ena ephungu mpaka mangire nyumba munthu ati vote undibweze vote yake mpaka nema iya yazocheza fuka utha undijambula mutu utapendekeka chazimezi okay ndiye
choti septic tank mmapanga bwanji kuti muchotse pali ma septic tank oti manyumba ena kwina kuti mmapanga benjira ngati imene ndapanga ija yokumba pena ndikubola zinthu jazisamukamo ziro ija inali very fast fuka septic tank zimakhala kale za madzi koma mtoilet zimakhala zolimba toilet mutha kuyamba mamawa mpaka na madzulo woni ntchito yolemetsa lithu amwene muja sinangamulika irange zolimba tu ngaiwa nde okay fine madzi itu ndi mikozo yokha komanso mikozo nthawi zambiri ikalowa muja imapangana react ndi cement ija basi chimapwerera chifukwa chake mmaona zinthu zina nthawi ya zuwa zimatsika nthawi ya mvula zimakwera kusonyeza kuti pali kuyenderana ndithu mgwirizano wa madzi kafusulangana kuti mmachotsa bwanji septic tank choti anthu amaflasha mmachotsa bwanji zimadzi zija oho ndipo oro mkanapita kulikoma secondary school mkanakaona kuti nzotheka mwakapangapo likoma secondary school jatinaikhoza mpaka pano sikuzazaso mene anamangira angwazi nthawi imeneyicha kuzafika amene wacho samo mkuja kuti wapopa zimbu zija zabwereraponso ndine ndipo zinyasi zake zamkati kunaliso azungu ena pakati ko anazanitumizira zimasaka zoti sizimataya madzi nazipakira zija kweza steam nazataya kuntaya panzuzwa mabagi kago simufuna kuti namiza mwina mnataya munyanja iya mfua zimafunika amene anandipasa ndalama zija anali a DFID ndiye amafuna certificate of disposal ndiye certificate of disposal inali ya Nzuzu City ndiye nkanaipanga ku mwaona game ndi mwati mmachita bwanja popo ndiye no pamwamba paja pamakhala amaitsegulapo pamakhala ndikuotse kuti umatha kunyamula ngati kachivindikiriro chochi mmakanyamula ena amapanga ka cement ena amachita kugula mstolo zimatengera ndi mmene munthu ulili ndi chani oro nyumba ino mukanapita kutseri nkanaka kuonezana kuti timalowera apa fuwa kundamanga koma chifukwa choti sitimakhalako sitinamaliza ndiye timalowera pamene paja ndiye chimakhala ndi mpata mabowa awiri kolowera komanso kumene kumatulukira amati ma inspection manholes ndiye timalowa pamene paja kulowa mtanki ndiye zokhalisa maluwa amene mucham kwambiri mulungu mukhale excuse me mukhale zimadzi ndikuti zinthu zija tanki limene lili madzi mpaka na pasi ndiye kuti lili mvuto chabe loti njira zina pachizungu timati rate of inflow and rate of outflow yasemphana ndiye chinthu chija chikungosunga madzi ndiye chimazafika stage ina chimakhangati chazimbidwa mene timazimbidwira ife mukangomwa akitani mukatani mumapeza kuti kudya zipwete mwapepukidwa chijachonso nachonso chimazimbidwa nthawi zina chimatengera mene anayikira mapaipi mwina olowesa ali mwamba ali pasi otaya ali mwamba ndiye madzi aja akafika muja fika chimayena kuti chizitaya bibirija liziwola lizikapanga setu pasi ndiye ngati septic tank ndi abwinobwino imakhala mwina 5 to 10 years ndipo nzovomereza malamulo ake amanena kuti ngati ndi nyumba chabe yokhala ngati ineyo every 2 years muzi chosamo zija azikachotsa ndi mapesa zimenezo ino ndi imene mmachotsa ndikuti so panalibe munthu wondiuza kuti zimene mupanga pa nzolakwa kaya zolondola ndipo mmagwira ndi manja awa nalibenso ndi maglove mmagwira ndi manjawo omwewa nkulowa pasi paja ndikuti mamba mwakapa bwanji mundiyankhe mafunso muzindiyankhe chabe mafunso makapa ndi ndowa madzi chakatha ndeno zolimba zija maluwa ndeni makaponda ndikuti kukapa simungakape pasi pamwamba apa ya chifukwa chinthu cha chimakhala chitanki ukukwina kusamakwirira imafika nthawi yoti mmayamba kukapa pamwamba mukafika level ina mwena kuti mulowebe mchani mkati chifukwa mukatenga bwanji zakutsogoloko tanki silimakhala ngati botolo ndiye mapakira mu ndiye kuti tilowa tikachosaso madzi aja ntichosa wonse ndi makwerera kumatira mzimadiramu ndiye zikafika zolimba ndiye kuti muchosa zonse zija kumayika mzimasaka
zimakhala ngati phala mpaka kuchosa zonse ndipo kunali kwina kuti like hotel amalayi housing ya kuti akulipire amafuna kuti azaone kuti mujamo ndi mouma ndipo moumisitsa muli dry ngati mene palili apa machotsani manja anu ndikuti kani manyumba ambiri ya housing awa kuti azikhalabe akugwira ntchito mpaka na lero manja ake ndi tsopano nangasi anthu mwina kumanena kuti matenda sangati samadwala matenda kuti akakula mkati mene mujamo muli nyasi mene muja ndi sizimapangana affect mlipezemeka mwadwalika sizimakhala choncho Bible limanena kuti munthawi yosadziwa mulungu analekerera nchifukwa chake nthawi zina kubwera kwanu kuti chitiranso ubwino chifukwa ine ndayamba osadziwa koma panopa nadziwa ndiponso naonjezera ti mapepala tingapo ndimakuposaniso ndi inu nomwe amwene chifukwa ndayendatu ine olo maiko akunja kukaphunzira tsopano anthu ananena kuti iyi amwene atandidziwa tsopano amwene zimene mupangapa mkulakwika mufa umumu muli asikalisi mbewu injere yake ya asikalisi simaoneka ndi maso muli matenda osiyanasiyana tiyeni bwanji sikuti tikule sani koma tikuphunzitseni kachitidwe kake pamenepo ndiye panayambira sukulu tsopano yapamwamba tapanga nawo London School of Hygiene acha kuti muzipanga sono mwa modern amzuzu university awa a water for people a Livingstone ya synod awa tsopano anabwera magulu ambirimbiri kuti munthu uyu akukhanika nkhangati kuti akutithandiza koma tikataya moyo wake ndiye kuti luso wake talitani mwapanga kwa nthawi yoteka bwanji zimenezi zoma kuchoka 2000 mpaka na 2011 kuti ndiyambe kukhala ndikagalimoto koyamba ndipo kagalimoto koyamba ndinachita kopanga kuyambira 2000 mpaka 2011 mukupanga ndi manja mukatoka mkati muja mmava bwanji ndisaname zimakhala ngati ovina zimbuza etika etu ndipo ndinali reject kwa wina aliyense mwina kungokuwuzani chifukwa cha zomwezo akazanga samadziwa kuti amuna anga akumanyamula bibi fuso mene nalipo akazi kunyumbako matsesete nukanyamula samadziwa ndikuti samadziwa mwala kuisa kwambiri fuwa mwangonditana kumuzi osandiuza kuti muzandifusa isi fuwa ndikanabwesa akazanga kuti azikhala pati amwene tafika pa tavern yakatawa pali chimbuzi paja chilipo kakang'ono kaja ndi pamene panali turning point tsopano yoti ine moyo wanga usinthe tichite break tizapitiza pompa ndinkarasi muyankhula bwanji chabwino mmene mutu ndi mmene tikuchitira mpulogalamu ya lero ya Tchutchutchu. Lero lino ndakutengerani kumalo kumene olemekezeka a Yona Mkandawire amasunga katundu wawo ntchito imene amagwira makamaka yopopa nyasi mtawuni muno komanso madera ena ndeno tikuva mbiri yawo chifukwa iwowa ndi phungu wa nyumba malamulo ku Rumphi West koma nozo sezi zidayamba pa ntchito kambayi yotutsa nyasi mukhale pompo pomwe tubwera mchigawo chachiwiri. Tikulandireni mchigawo chachiwiri chomwenso chili chigawo chomaliza cha program ine ya Tchutchutchu pano amene mukutitsatira ndipo lero lino tikucheza ndi olemekezeka a Yona Mkandawire. Iwowa ndi phungu wa nyumba malamulo ku Rumphi West ndipo kucheza kwathu tikuchilimika ponena kuti moyo wawo iwowa ankachotsa nyasi zachimbudzi koma lero ndi phungu. Mukhale pompo ndini chikhupiriro kuti dzina lopano poso ndikulina labwino kwambiri akwambiri mtulankhani ndi choncho ifua kanakhala kumuzi kanalipira mbuzi tu kwipenya ndina mfumuso komanso ndi corona yo mwaika sanitizer tamangale pano pamoti tili pa ventilator we are safe koma ndava tikumudzi kundino mfumuso simmavala mphumphu ufumu ndi panopa ndi phungu akuyendesa ndi ena
koma bendi munavulira yena nanga umaphatikiza munavulira yena ino pano so ndino kupanga za uphunguzi ndilikale pa munakamba za turning point yanu ndi kukatawa katawa ndi katikati mwa mzinda wa Nzuzu zidakhala bwanji nthawi imene mwachangu chawo chimene inachitika nchoti nthawi zonse ndati ndi ma septic tank anali machitidwe wake matoileti nalinso machitidwe wake koma machitidwe a tsiku limene lolo anandionesa zinthu zodabwitsa Peter Tini manager anayimanga ndi 12 feet kulowa pansi ndiyayitali kwambiri ndiye ine nakumba 24 feet zokumba zija zinali bwinobwino nali ndikatimu ndithu kuti kanakhala kuti ndabweresa zithuzi kuti mwina mtaphatiza ndi program kuti muzionesa zimene zinalili kale ndiye titakumbakumba ndiye ine nali master wobola anzanga ndiye kuti aweruka ndiye kuti ine ndimakhalapo ndi nyata amene timabola ndiye tikabola lero mawa tizakwirira kuti mboleo kuku ndiye kuti tafika tili pa 12 feet paja ndiye tili pa 24 feet ndi patali kwambiri utayamba kupeza so madzi ena muno Munzuzu mulindowe ndi kuti mupeza madzi ndiye kuti tatakasa toilet yathu ija ndiye tipange zathu zija zoti sopano tipange drain zichoke mu toilet muja kuti eni yake aone kuti toilet yawo yabwererapo mmene inalili zija zitachosamo ndiye tili pasi ndiye tikuchezula ndi kanyamata kamene nali nako ngakhale kuti panopa kanatisiya mzimu wake wose mumtendere koma sikuti kanatisiya facha iziziya ya ndi mavuto ena amene anakumana nawo ndiye tili pasi pacha ndiye kuti chinaphulika ife tisanachoke muli pasi pompo pasi ndiye bibi lonse lija la pa tavern mmadziwa inuyo muli mphutsi mujazi makatoni muli zonyasa zambiri amene tikamanena kuti tsogolo la munthu komanso moyo wa munthu amasunga ndi Mulungu ine ndiye mboniyo osati zimene mmatcha inu zoti mboni ndine ndimoti zinaphulika chimene chimachitika choti amamanga ndi simenti ndiye mikozo iyi amati muli uric acid amakhala ngati urea ndiye amapangana react ndi chemical imene imakhala mu simenti ndiye chinafewa chikhoma cha toilet ija sinanga ndiye tikakumba ndiye kuti timaina kuti tilondole mpaka na pasi kuti tafika pa mapeto ndiye timabola ndiye pamene tosadoti paja panali pofewa ndiye chinaphulika ife tili pati tikulimbana kuti tichezule sopano pa 12 feet ndiye chinaphulika ndiye chinandikwirira pa 24 chani feet ndi mwana uja kukwirani kuti kwirira ndiri mudali mu nyasi za chimbudzi ndikuti ineso nangosanduka mozi wa nyasizo kale tukunali timastyle takamaitedwe mena mameta mashapadu ena mapanki ena afro ndene nali wa panki sinanga mutu kumaona umafanana kondo komuli katikati ndiye kuti ndikati ndavala chisikumba zicha ndiye kuti bibi linadzaza pena palipo ndiye kuti upuma bwanji nana wanawo kuti nana wanawo bibi nanga kuti amene nasupuka ndikuti thupi linasupuka ndipo amene akundionera panopa ngati wangomvera izi afuna akayese iyo ndi danger asapange zimene kuti muchokemo zinakhala bwanji chisomo cha Mulungu amene it took about 30 minutes kuti ndiyo uyang'ana bwanji uli mbibi 24 feet mukhangata kukwirira mandatu bibi lapa tavern limakhala simakhala ofewa ngati la septic tank limakhala lomatana ngati phala ndiye munakhala mmene momwe 30 minutes amene kuti simabuma sili kudziwa chimene ine ndikudziwa njoti kumwambako kuli Mulungu zamapumidwe tizazindikira patsogolo munamvapo nyimbo ina amati kwambiri patsogolo nyimbo imene tizafusa Ambuye kuti ninapulumuka bwanji fuwa sizingatheka munapezeka bwanji kunja chisomo cha Mulungu tinayese kuyang'ana tinzeru betoti tinalowa muzenje muno ndi makwerero analipo ndiye timafunafuna chani makwerero acha ndiye ntatuluka nazapeza kuti mwana uja sakutani sakuoneka ndiye kuti ali pasi ndiye nabwereranso muti
munasakasa kuni makwerero ihi kenaka ndikumatsata makwerero aja kumakwera si zijalamati mphodo wazimayi amangophoda pambali bibi ndiye kuti munali ndi nyasi china chilichonse mkamwa kumwaso kwambiriso nanga upuma bwanji ndi mwatuka muli panja mpamene sono mmaona mwana uja ndi mwana kwa ine koma ndi nyama anali wankulu ndikuona kuti iyeyo palibe ndi mnalo waso muti kuti ndikamfune maganizo anga anali kuti ngati sindimpeza wamoyo kuli bwinonso inenso nditani ndifere pompo fuka ndiye kuti ndiyimbidwa mlandu woti ndapha munthu fuka zimene ndimachitazo ena ndiwena amabwerabe muzachita nazo ngozi munampeza ana nampeza iyesu naweza ufuna makwerero ndiye tinakokana mpaka tamba mtundu tinasiya china chilichonse osakwirira turning point inatira pompo ndi pamene panali turning point kuti musiye kuti mudzigwitsa ntchito manyo nkubwera tsopano ku pano za model sikuti so sizinangobwera siku lomwelo ndafika ku nyumba mwana uja ndiye nayenso wathawa kumene walowera sinadziwe inenso kunali kuti ndipulumuke mmadziwa kuti munthu ukapezeka pavuto mene mmatawira nangodusala mchinyambo mu airport ubwino wake kunali kumazulo koma ukanakhala masana amene ikanakhala osimudasambeswa nditamba kuti ndiye mwakafika kunyumba mpene akasamuona kuti akazi anga akutuluka pa khoma kuona kuti ndazola bibyo tili ndi mwana wa 1.5 years ali nchaniso ichi akazi anga anangotulukira khomo lomwelo wautali akazi anga ndine tabwererana 2014 ntawina ukhansa ataona kuti achuchitika nchani anati basi munthu ndiopenga wayamba kudya bibi aholo mutakhala ino aholo mutakhala ino kenaka ndi mmene sono mmadzikoza ndiye nakafuna diesel usiku pa filling station kuyesa kusamba ukameta ndiye kubaba shop kuti iniyo mkhangati mwaikaphala koma phala lakeli likununkha tsopano ambuyeni wabwino tsopano kuti mufike pano poti tsono mukhani zimagamulo ngati zimenezi chifukwa mwene zipo 15 zopopera 15 koma zina ndigulisapo pano zipo 15 zopopera yes kuti zifika apa mtimaphunziro imene mapangati tsopano chimene chinachitika nchoti anthu ena tapezana ndi vuto lija nasiya kwa miyezi ingapo koma ndimaonabe kuti chimene chingandipase ndalama ndi chokha chicha ndiye ena amandiberabe kumandiuza kuti koma zimene mumapanga zija zolakwika bwanji mutakumana ndi awo akuthandizeni kuti mwina mungachite bwino ena amati ndikatenge ngongole koma ndikatenga kuti nkayambira pati ndinalibe china chilichonse nyumba ndi zomwezi zowakha zathuzi ndiye maganizo anayamba kundibwerera chifukwa mwambiri mene nani ntagwira ntchito anali asanandilipire like ku Mzuzu University ikungoyamba nthawi imene icha anali asanandilipire kuliti ndalama ku housing ku polisi moti ku polisi mpaka na pano kuchoka ndinapanga kuja mchani 2002 sanandilipire mpaka pano ndalama zingati nthawi miliyoni chakuti kukhoza manyumba wonse ya polisi aja sadakulipireni mpaka nali amandiuza kuti ndikapeze kalata yako DPP koma ya backdated so ndikaitenga basi ndio nafa mimi inamwa koma kuli miliyoni chakuti ya manja ndi maganizo ena ananibwera kuti kodi palibe njira ina imene ndinga mapange yo yabwinoko kuposa kumapanga manyo ndi mmene kumabwera zero izo pano ndiye kumene kumabwera ganizo loti ndikhale ndizopopera koma ndiye ndikatenga kuti ndalama chifukwa chani mmakonda kulemba kuti adadawiza zimagamulo zimenezi okay dzina loti adadawiza ambiri samalidziwa koma trade name ya business ya Zimpopai inali Mr Clean Malawi mandipesa vision yanga inali yoti ndifikira Malawi yonse komano panazapezeka kuti a Shoprite nawonso ali ndi Mr Clean ali ndi ka company ka Mr Clean ndi AMRA amanditengesa kwambiri amabweresa zimabiru zazikulu kuti ndikuzemba nsongo ndiye naganiza kuti kuli bwino ndipangere brand ndipanga li brand bwanji ndiyike mu dzina limene kuno kwambiri amadziwa chitumbuka ndiye ndiyike mu dzina limene langa koma loti lithaso kunyamula
fukwa mukamati adadawiza ndi dzina lalikulu olo pa nyumba ana atha kusewera azimayi kumapanga zawo koma kungomva kuti adadi afika adadawiza tu ndiye wina aliyesa makachani chifukwa anthu amaona ngati kuti adadawiza ndi kuti ndi chigalimoto chija amati ngasima pesa tichikabwera chanyuwani pha makangati mwangasima chemba atadawiza kangati kuti chigalimoto ndi chibigi ndesa amadziwa anthu kuti makaidi dzina lanu lapakati limene iya ndi dzina langa ndithu so pano ndinu phungu koma msinakhale phungu munakhapo kansala kwambiri munathawa munzuzu muno sikuthawa mudali kansala kumasasa kumene kujako amene sikuthawa muziyankhula sikuthawa zinakuvuta amene kujako kenaka basi ndikuthawa nkupita ku Runthu West Sam umadziwa kuthawa iya nangasi inetu nasazika mnasazika ndipo inu ndinu mboni iya zothawazo amene akutitsatira for the sake mlandu wothawa tikatha for the sake of one amene akutitsatira mudali kansala kwambiri kenaka nkubwera UMP zumayenda ku Runthu West kumeneko bambo tinganene kuti wachoka pa sitting room ukulowa ku chipinda ndi zinthu zoti zimasiyana nthawi zino balaza limakhala okulirapo wena balaza limakhala ochepa kuchipinda ndiye kumakhala kwakulu zimatengera ndi nyumbayo ndiye constituency sifanana ndi ukhansala machitidwe yake kaganizidwe kake nkosiyana moti uku kutinene kuti zikuyenda koma mukuona ndi mikwingwirima amene tarowa chifukwa ife tarowa nthawi ya mkwingwirima mwezuyenda motsimphina kwambiri tisaname kuvomereza pena chifukwa ndimakutsatirani pa tsamba lanu la mchezo pa Facebook pena matha kudandaula pena mumva afuna ndipha anthu afuna kuwapha kuti ni mantha uona pena ndikupanga tawa ndimakutsatirani chuma vuta kumene kuchikumavuta kwambiri nchani ine ndiyambirekayi kuti ndine munthu amene ndinabadwa chifukwa cha mavuto amene kubadwa mbanja la mavuto kukulaso ndi moyo wa mavuto kukulaso munthu wa business ya BB ndinapanga chisankho chomanena chilungamo komanso chifukwa choti ndi dziko mene lakhalira ambiri matsiku ano amatha kusatira kudzera munjira zosiyana-siyana ena amasatira pakanema ena ife newspaper ikatuluka kuti ikafike kwathu ndiye kuti itha mwezi ndiye kuti zanyuwani zatulukaso ndiye pali ena masiku ano amakhala ndi ma Facebook pali pa WhatsApp ali pachani ndiye ndinasankha njira zingapo zoti zimene ndikukumana nazo ku constituency komanso zimene ndikuchita constituency nditha kulumikizana nawo munjira zosiyana-siyana komano vuto lumavuta chani kumene kuchako kuti muzikhala dandaula mumakhanga ndi madandaula inu simdandaula iya koma muwonjeza no iya nadandaulapo katatu koma 10 ndimayankhula zabwino so mwina mungonena kuti zakatatu konze zichani konseso yanu ili kufupi ndi nkhalango letezedwa ya Vwaza Vwaza kuna kuso kulinyika nyika so kumene kuja njovu zumavuta kuja ndithu chimanga cha anthu kumene kuja mbewu za anthu ili muchitapo chani ine ngati phungu ntchito langa ndoliuza boma kuzera mu consolo kapena mu parliament za zimene anthu akumuzi kwathu akumana nazo ndipo njirazo zonse ndinachita komanso pali mabungwe osiyana-siyana amene timayankhula nawo kuti titani ineyo ngati phungu ndayesesa ndawuza vuto limene kuja njovu zaswana kwambiri chifukwa cha malamulo okhwima masiku ano kwa amene wapha njovu amakakhala moyo wake wonse anthu kwathu kuja anasiya akuopa koma zinathawa kuchoka kuvwandamire chakuthunduike kufuka amaziombera kwambiri ndiye panopa zinaona ngati kuti ukuku ndiye kwa anzawo kudiraye kwanuko kwathuko sinanga sakuziombera kulibe futi kulibe chani ndiye zinaona ngati aja ndi anzathu pamene ife tikuona kuti ndi zirombo komanso zikumaononga zakudya za ndani za anthu nzomvetsa chisoni kwambiri iyankho lake tinapempha kuti boma bwanji litatimangira waya anatiuza kuti amanga mesa kuti waya mmabaso komano njovu zija ife sitimadyako koma kuti waya uja mmakaba akaka umboni wake woti kujako kumene ndiunena ine pamene pakutulukira njovuzo sikunakhalepo waya chibadwire
mwina zabwinako sininganene koma ine ndikunena chifukwa pamene munapita inu ulendo uja ndi kamera kuja ndi kunzimbazi. Kodi inuyo muli nafe nne chifukwa? Ayi ingati zinthu. Iya chifukwa ngati simna jambulapo tuli munatithandizaso fwe zojambula zanu zija anthu analandira mpunga atu kuja. zonse kale mudakhumudwa kwambiri kuti tinapitako kukatsata zimene anthu iya koma sitimalowa mkonsuwezi ndi chikamera kuti tinajambula njovu za anzanu osacha amakudandaulani anthu amakudandaulani kwambiri kudandaula munthu amadandaula palije chiwakuchitapo palije chiwakuchitapo datawisa mukudziwa chimene chimachitika nchokuti inunso anzathu amene mmakhala pa mawayilesi ozolembalemba mumapereka chithunzithunzi kuti MP ali nchithumba cha ndalama. Sadziwa anthu kumuzi kwathu kuja kuti inenso ndimachita kukayankhula kwa enawo ndiye achite ndiye ine ngaziwe maganizo awo kuti zimene aunena panzaboza kwapitapo tu a PS kuja kwapitapo a director of parks zimene zija zimatilimbikisa mtima komanso anthu akumana ndi vuto simungalese kudandaula kwambiri ndipo sizokhazo za njovu ndikunena kulitsetse fulayiso kulisese fly pakali pano kuli nkhani ya technical college imene mnalemba pa Facebook nalemba mati inasamukira kuti ine sindiudziwa atu nkhani afuse na DC inu menya kuti ayi kuno kumene okhala technical ine ndangolandira uthenga woti yasamuka koma ngati andiuza kuti yapita ndese mudafuse ngati phungu ndifusa andiuza kuti yasamuka iya ndese mudafuse ngati phungu nafusa koma iwo anandiyankha kuti mungodziwa kuti takuza kuti yasamuka. Kodi muli chipani chanji? Chipani chimapanga teke iya ndangofusa chipani pakali pano muli chipani chanji? Ine pakali pano MCP, UTM, UDF, DBP ose ndiyanga. Ndikudziwa kuti niyo pano kuja kumasa ndikusapota zonse munasankhidwa ngati phungu mepa yekha koma no mudachitoka ku DBP liti mudali regional treasure ninasiya mudasiya nkupita kuja kodi inuyo munthu akanati ndatembenuka mtima ndiye muzimu zaso kuti kale munali ochimwa ndimene amapangira mulungu paja mwinapo timpakamera iya inanga situpangira kuti nanga santhu akudziwanibe kutengera nkale lonse mudali tu flanti DPP koma mudachita kusiya kuti ine nkaima ngati independent kwina kuja tinene kuti panopo pachiganizo chopita kundale kuti amene ndale zonena kuti mpukhala phungu amene wachipani chakuti kapena basi mchoncho independent tifusane after 2 July chifukwa ulendowu tikuyenda pa neutral. Inunso mudikira kuti anthu avote kaye zidziwike chifukwa chimene chili pano ku DPP kunali candidate wake MP amene nayonso anapikisana nawo ku UTM kunalinso phungu amene anapikisana nawo ku MCP kunalinso phungu anapikisana nawo ku UDF analiko ine ndiye naima pa ngati jenda yekha amatero panopo mumau anthu muauza kuti akavote ndani pano nangasema tipa sana tiuze kuti tiyambe kuyankhulatu iya kuli kampeni to yamba timakhala kumuzitu ifepe itangomva zakalembera ndiye amusiyisa kampeni simudziti wayamba inu iya kampeni simudziti wayamba ngati phungu simukudziti kampeni wayamba kampeni ngati phungu kampeni kwatu sanayambe kubwera sanayambe akayamba kubwera muzauza akavote ndani inetu ndimalandira wina aliyense akabwera chimene ndamva pa wireless ndi pa news kuli tili tonse alliance yafika ndi mkoko ukuso kuli wina kuti ndani kaya ndani atanapita pakabaza ambaku wako one man party kaya akubwera ndi DPP imene mdali kuliso imene mdali po inu kale kuli DPP nayonso ikubwera ndiye ine chimene ndikunena choti amene atabwere kwathuyo fundo zake zogwirika ndikwera amene panopo simbazipeze fundozo ndinene kuti ngati anthu afika nthawi yachita njiro timafuna kuti bwanji nthawi yachita njiro mwina mwake mawu omaliza mwauza Malawi pasomete chesa lerolo timakamba za moyo wanu komanso mwina talonso constituency mawu omaliza mawu anga omaliza ndoti kunkhani yanga ya business ineyo ndili ndi luso ngakhalebe ndili phungu pakali pano ndakalibe ndi luso limene nditha kuthandizira
mizinda yambiri imene kumana ndi mikwingwirima pa nkhani ya zinyalala za madzi komanso zowuma. Nditha kukhala kuti ndilibe ndalama koma iwo ndikauza kuti mupange mwina zakuti fuwa lusolo ndochita kubadwa nalo. Ku nkhani ya ndale ndiyoti amalawi tiye tisunge bata pamene tufuna ukavota. Simandiuza kuti kampeni ya tiye tisunge bata. Ineyo ku constituency kwanga bwerani muzagulise fundo zanu anthu akhale ndi chisankho chovota boma limene iwo angalikhulupirire. Maonga ndi amene Mulungu adalise tonse komanso adalise paja panopa ndi TTV koma muyibwezerese ku Times. Anthu akumatha watu channel yakuti TTV ndi ina. Chabwino tamva yankana. Iyayi mmenemu ndi mmene tamalizira kucheza kwathu kwa lero mpulogalamu imeneyi ya Tchutchutchu. Lero lino timacheza ndi olemekezeka a Yona Mkandawire. Iwowa ndi phungu wa nyumba malamulo ku Lumphi West. Ndipo lero lino timaona moyo wawo kuna kuti asanafike pa uphungu anakhalapo munthu wamba amene ankachotsa nyasi za mchimbudzi ndi manja. Koma lero ndi phungu. Dzina langa ndine Sam Kalimira. Ndine chikhulupiriro kuti kucheza kwathu kwakupindulirani. Mwakoma nonse.